A blessed love, it's Naya Man Bushman, and right now I need you to go to YouTube and log on to DJ Slicky Vlogs. Yuh see, subscribe and do a like and do a invite. Yuh see wah mi a seh? Lock it down. It's all about nature and the reality of the world. Keep connected. See ya. Fire burn and we got. Yeah, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening, good night to all my beautiful viewers, my loyal subscribers. Done know, another day, another Monday morning. Mi and di daughter a go out, yuh know, see if mi can get a taxi fi put her pon. Yuh see it? So that is it, people. Yeah, man, mek sure unu start like up di video right away. Father and daughter, yuh know. Yuh know that's a buzz. That's a great vibes, people. We out here a do di right thing, man. Father and daughter, yuh know. Yeah, my people, man. So continue do di right thing. Mek sure yuh leave a comment, people. Tell mi wah yuh think. Yuh know wah I mean? Di man DJ Slicky Vlogs always out here a do di right. Yeah, my beautiful people, as yuh can see. Yeah, man, mi and likkle princess deh yah a scan through, people. Yeah, man, see mi have her lunch bag here, people. Yeah, man, and she a walk wid her bag, as unu can see. Yeah, people, so it's a vibes, people. Yeah, man, give thanks to all you loyal people, yuh know, mek this possible. Give thanks to Almighty God also, yuh know, weh spread him blessings pon mi, yuh know. Good morning. Yeah, man. Good morning. You're going to school? Nice. Good morning. Going to school. Good morning. That bag too big. That bag too big. Oh, sha, so it go. Done know it's a great vibes, man. Yeah, man, mi out here, yuh know. It's a blessings, people. Nothing nice like fi know seh, yuh know, yuh a do di right every day, yuh know. 'Cause mi really feel proud fi know that, yo, yuh know, never have a father, yuh see mi, around, but yet still mi have a father love deh. Can show mi kid dem and dem ting deh. It's a great joy, yuh see mi? So mi woulda want people fi can learn enough a dem ting and really try fi do unu best as a father or a stepfather, same way, yuh see it? 'Cause sometimes stepfather, yo, play a big key inna di youths dem life also. So mi a tell unu stepfathers, unu big up unuself too, man, and just continue do di right ting, yuh know, man. Yuh see mi? Yeah, man. More while unu feel like unu all a do it in vain, 'cause pickney dem probably nuh have manners and ting, but just continue do it, man. Yuh see mi? 'Cause God a go repay unu one day, yuh see it? Yeah, man, that is it, so. So mi and mi likkle princess out here, same way, we deh on di roadside, as yuh can see. Yeah, man, but kinda difficult fi get vehicle fi her still, yuh know. Yeah, man, mi done figure out that still, yuh know, but, yuh know, link a couple a vehicle man and, yuh know, dem be a likkle talking and seh, yo, dem nuh really do that, and even if dem do it, dem nah go can pick her up back and all a that. But people, mi just a pray fi di best, yuh know, 'cause yuh see when God a bless yuh, nobody cyaan stop it, yuh know, so. Yuh see mi, mi just a go and hope fi di best and pray fi di best, yuh see mi? Yeah, man, but yuh know we a go feel down because knowing that we want her fi reach school already and it nuh happen. But yuh see mi, nothing happen before di time, people. A just we haffi put God in everything that we do, yuh see it? Yeah, man, and that a di greatest joy when we can have God inna everything weh we do, yuh see it? Yeah, man, so bless up to all a mi loyal people dem, man. Yuh see mi, nuff love and respect every time. Hey, wah happen, baby? Mi seh she cyaan blush, yuh see, people. Hey, mi seh, just pray her, people. Jesus. Love you. Want what? Money? Yuh soon get money. Daddy soon gi yuh money, yeah? Daddy, yuh gi yuh money fi buy lunch. Buy lunch. Yeah. Yuh haffi pay fi yuh lunch. Yeah. Wah mi haffi go do? Mi haffi go probably jump inna one vehicle fi carry yuh, boo boo. I swear. But hopefully di taxi bredrin weh go up come back come pick yuh. Yeah, yeah. Fully wicked, yuh know, bro. Yeah, mi people. Active. Likkle bossy daughter, yuh know, people. Yuh done know. Dem a seh a bag big. Hey, people, sometimes some people a nutten good fi seh, yuh know, dem watch and dem just chat, but lef dat deh so. Sometimes some people dem nuh have nutten fi seh. Dem just find something fi seh, yuh know. Yeah, man, but that is it, man. We out here, man, active. Mi just want she get one vehicle, yuh know, man. Can go inna school, 'cause right now, mi know dat she excited bout right now. Huh? Yuh just busy, so well waan see yuh rest a school friends dem now, though. Eh, baby? Waan see yuh school friends dem now? Yeah, school friends. Yeah. Daddy baby. Daddy princess. You know you are the best. You know you are the best. Give Dada a high five. Nice girl. Love you. Alright. Know di ting going on, Dada always love yuh, yuh know, girl. Yes, happen, mi daughter. Who dat? Who dat? A Byron him name. Yeah. But yuh know, him just run short distance, him nah go your direction. Yes, yes. Yeah. People, a so mi and her chat more time, yuh know. Yuh haffi skill fi pick out weh she a seh. Oi. Wah Bee do? Yuh know, Bee a video, dat's why yuh nah ask nothing. Yuh think yuh easy? No, sir. Dis a pickney a fully smart, yuh know, people. Mi fi tell yuh bout it. Yeah, man, fully smart, man. Willie, mek di lunch bag stay likkle. Yuh just a pressure yuhself pon di wall deh so fi help yuh. Yes. No hands nah go pon it, man. Yes. Willie. Yes. Nuh bodda style up yuhself, man. No, a yuh run things, yuh know, mi girl. Yeah, man. Yeah, repeat dat fi mi, fi mi. Repeat dat fi mi. Weh my bag deh? Yes, a likkle one. No, mek it stay, man. Yuh want it fi come off a yuh back now? Yeah, rest it right deh so and go and rest yuh back likkle and yuh shoulder. Yeah. Yeah, Daddy bossy princess, yuh know. Yeah, mek it stay, yuh know, man. Mek him go and stay. Yuh want put it pon my back? Bye. Yeah, mi put it pon my back. Go and hold it so. Yeah. It nah drop. 'Cause true mi know fi hold it. But if yuh hold it so, it a go drop. People, mi and mi daughter a reason, right? Have a good, good conversation right now. Hope unu a pick sense out a nonsense weh she a seh. Fully wicked, mi Jenna, yuh see it, fam? Polite likkle princess, yuh know, people. No way. My teacher. Yuh see yuh likkle face? Yeah, camera. No, weh yuh a stop it fah? Camera, she a fight fi di people. Pickney all come out a di road and mind vehicle bouncing. Yeah, mi people, likkle princess just get a drive, yo. But guess what, though, people? 150 a dem seh fi carry mi daughter down a school. Mi did waan ketch it pon camera, but true mi never waan it look obvious seh a tek out di camera and do all a dat. 150 dollar, because she run up pon di main, she a go a turn off cheese and she a baby. But mi just waan she fi go, yuh know. But God a go help those who help demself. And mi have a determination. Yuh see, right now, if somebody can help mi fi purchase a power saw, mi feel like some a mi struggles woulda over. Yuh know, God know. But I love fi can get a power saw fi miself, people. That's all. Mi feel like if mi get dat, mi deh near to victory, people. Yeah, man. Mi no matter di hard work, 'cause mi proud fi do hard work, people. Yeah, man. Mi woulda love fi can get a power saw still. Yeah, man. It cost a likkle money, but if mi get dat, people, mi know mi can go and cut some coal wood and, yeah, man. And when mi seh coal wood, people, know some people laugh, some people seh dis and seh dat, but yeah, man, hard work a my ting, and when mi a work fi my own honest bread, mi nuh really watch face. Yuh see it? So, people, as mi a seh, woulda love fi get a power saw one a time. Yeah, man. Kinda have some work and, yuh see mi, can cut some coal wood and bun some coal and create my own jobs, yuh see mi? Dat is it, people. 'Cause even if yuh seh yuh have a whipper, if a one nuh call yuh, yuh cyaan get work. So mi woulda more work wid di power saw, 'cause whole heap a woodland deh yuh waan cut down. Mi swear pon da one deh. Yuh see it? So, people, yeah, man, just think bout weh mi a seh inna da part a vlog yah, and see if yuh can assist. Yuh see mi? Yeah, man, dat a di only ting mi see mi woulda really come up front and beg right now. Fi strength miself. Swear, people. Yeah, mi people dem, man, thanks fi watching, thanks fi like, thanks fi share. Yuh know weh mi mean? Yeah, man, thanks fi leaving yuh comment. Yuh know weh mi mean? DJ Slick It Vlogs love unu always. I'm out. See you in another vlog.